Пушарта шар курнисене пулӑшу кирлӗ. Красноармейски районӗнчи Кӳлхӗрри ялӗнче кӑрлачӑн 19-мӗшӗнче пысӑк инкек пулнӑ. Степановсен ҫемйи кил-ҫуртсӑр тӑрса юлнӑ. Инкекре кил хуҫин пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Кӑрлачӑн 19-мӗшӗнче 18 сехет те 14 минутра ҫӑлав службине Кӳлхӗрри ялӗнче хӗрлӗ автан алхасма тытӑннӑ пирки шӑнкӑравласа пӗлтернӗ. Пушар вӑхӑтӗнче Галина Степанован мӑшӑрӗ килӗнче пӗчченех пулнӑ. Шел пулин те пӳртрен тухса ӗлкӗреймен вӑл. Ирина Николаевна ман юлташ ӗнтӗ вӑл. Эпир пӗр вӑхӑтра пӗр ҫулта пӗрлешнӗ. Йӑмӑксем пек ӗнтӗ, сестрасем пекех пурӑнатпӑр пӗрле. Питӗ пысӑк хуйхӑ пулса иртрӗ ун кил-ҫуртӗнче. Вӑл ман патне каҫхине ларма пынӑччӗ. Сосед арҫын ачи пырса шаккарӗ пире, эсир ҫунаттӑр тесе Иринӑна ӗнтӗ. Эпир чупса килнӗ ҫӗре уже малтан тӗтӗм кӑначчӗ. Кил хушшине кӗнӗ ҫӗре котельнӑйӗнчен уже ҫулӑмӗ тухма пуҫларӗ. Буквально пӗр вун минут хушшинче, наверное, ӑнланса та илеймерӗмӗр, ҫулӑм малти пайӗ ҫине сиксе ӳкрӗ уже. Пушарнӑйсем киличчен малти пӳрт ҫунма пуҫланӑ. Ял ҫыннисем те витрепе шыв йӑтса вут-ҫулӑма сӳнтерме тӑрӑшнӑ, ҫапах та ӑна ҫӗнтерме май килмен. Паян Ираида Степанова юлташӗ патӗнче пурӑнать. Ял-йыш мана ҫав кунах пулӑшу пама пуҫларӗҫ. Ӑшӑ сӑмахпа япала тӑрса юлманнипе камӑн хӑйӗн мӗн пур ҫав вӑхӑтрах мана, мӗнле калас, хӑйсем ҫинчен хыпса хӑвӑртрах фуфайка та уртса ячӗҫ. Тепри хӑвӑртрах алсиш тӑхӑнтартрӗ. Эпӗ ӗнтӗ чӑнах та пулӑшу кӗтетӗп. Мӗнле халь? Я тухса кайма пулӗ куҫа хупса чӑнах та. Ну, ман ҫакӑнта 30 ҫул пурӑннӑ ачасем пур. Вот ачасем килсех ҫӳресшӗн. Ӗнтӗ ман мӑшӑр ҫунса карӗ. Пӗрле пулнӑ пулсассӑн ӗнтӗ тата поддержка пулнӑ пулсассӑн, вӑл ҫумра пулнӑ пулсассӑн пӗрле ҫӑмӑлрахчӗ ӗнтӗ мана. Хӗл варринче нимсӗр юлнӑ Ираида Степановӑна Карай ял тӑрӑхӗн администрацийӗ те, ку тӑрӑхра пурӑнакансем те инкекре пӗччен пӑрахса хӑвармасса шантараҫҫӗ. Кам мӗн чул пултарать, пӗр ҫын пек пулса пуҫтарса пулӑшу кӳтӗмӗр. Ҫак кунсенче пӗтӗм ял-йышпа пуҫтарӑнса ҫунса пӗтеймен япаласене пуҫтарса тасатса тирпейлесе пулӑшрӑмӑр. Карта тытса, тепӗр кунех карта тытса хума та пулӑшрӑмӑр ял халӑхсемпеле. Хамӑр енчен Николай Федорович Угаслов патне ыйтупа тухса кирпӗчпе пулӑшма шантараппӑр. Ҫуркунне енне тухсассӑн, юр пӗтсессӗнех кил-ҫурта ниме майӗпе лартма пулӑшатпӑр. Пурӑнмалли ҫурта кӗске вӑхӑтра ҫӗклесе лартма Степановсен укҫа-тенкӗ енчен вӑй-хал ҫитмест. Ҫавӑнпа та вӗсем ырӑ ҫынсем май пур таран пулӑшасса шанаҫҫӗ.